Selam. Bugün yine araba anıları konulu videomuzdayız. Şimdi biliyorsunuz ki İstanbul park yeri problemi olan güzide bir şehrimiz. Ben de yine iş gereği yapacağım bir toplantı için park yeri sıkıntısı bol olan bir ilçemizdeydim. Yani dolanıyorum park yeri yok. En son mecburen tam da bu arada işletmenin önünde bir park yeriydi bu bahsettiğim şey. Böyle otobüs çizgileri oluyor ya. Park yasağı oluyor orada. Oraya bıraktım arabayı. Ama benim haricimde yine o çizgilerin üstüne denk gelen bir minibüs de vardı orada. Parkımı yaptım. Bu sefer kafamı herhangi bir cama sıkıştırmadan arabayı kilitledim, işletmeye girdim, toplantımız başladı. Bu arada toplantı da epey uzun sürdü aslında. Birden bir çekici araba geldi ve ben hani şey diye düşündüm, hani yol kurtarma şeyi falan, hani geçip gidecek diye düşündüm. Aracımın yanında bu çekici araç durdu ve birden çok hızlı oluyor bir de her şey. Böyle şangır şungur demirler arabamın altına doğru ilerledi. Bir koşu